Thil chongbari no bwskango tonwi Rajakhor Oglini Dalbidal amchaio naitukmungo ongkhorkha static surveillance team. Abo hai kheno thanglasu khlainai Dalbidal malkhungno bathak rwui checking khlaikha static surveillance team ni adongrok. Phainai 23 June salmario khlaijaknai hasteni kaibrwi Bidhan Sabha achokthaio field chongbarini vote naharmung. Field chongbarini bagwi joto luajimung naharjak chongmari bedek. Kaibrwi achokthaio no thepajakha kwrak naimwthang bedek. Abo hai kheno field chongbarino bwskango tonwi Rajakhor Oglini Dalbidal amchaio naitukmungo ongkhorkha static surveillance team. Abo hai kheno thanglasu khlainai Dalbidal malkhungno bathak rwui checking khlaikha static surveillance team ni adongrok. কি পরীক্ষা চলছে? এই উপনির্বাচনের সামনে রেখে আমরা নাকা পয়েন্টে চেকিং চলছে। আমরা এসএসটি নাম্বার 4 রামনগর পুলিশ ফাঁড়ির সামনে সকাল 8টা থেকে যথারীতি দুপুর 2টা, তারপরে আরেকটা টিম আসবে। এরকমভাবে 24x7 যথারীতি চেকিং চলে প্রত্যেক দিনেই নির্বাচন অবধি। Chongbari paiya sak static surveillance team ni abo hai naitukmung choyawi no tongnai hwnwi sakha borokni team ni khoroksa ojama. Rajakhor Ogli simi Pranab ni kokthum, Chini Khorang.